Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini video yang saya perlihatkan kapal SPB Bravo Marine yang selama ini saya tempati bahkan sampai sekarang. Dan teman-teman semuanya, panjangnya ini kurang lebih dari 200 meter, kemudian lebarnya kalau tidak salah 30 meter. Kemudian akomodasinya itu ada di depan, tongkangnya di belakang. Dan ada beberapa jenis SPB yang akomodasinya di belakang, kemudian tongkangnya di depan, dan muatannya ini kurang lebih dari 13.000 ton. Nah, lumayan besar lah ini gambarnya.